them to be set free. Say to yourself, I'm ready to be healed. Je suis prête à être guérie. Estoy listo I'm para ser ready to be sano. delivered. Prêt à être délivré. Listo para ser Lord libre. Jesus, Señor Jesús, Seigneur deliver Jésus, me. libérame. délivre-moi. Prayer. Priez. Dis, c'est mon temps pour être guéri, mon temps pour être délivré. Je suis prête à être délivrée, je suis prête à être guérie. Seigneur Jésus, délivre-moi. Priez. Ora y di, estoy listo para ser libre, estoy listo para ser sano. Señor Jesús, en este momento, libérame. In Jesus Christ's name. Say, locate me in your mercy. Localise-moi dans ta miséricorde. Don't leave me out Localízame. when you are delivering others. Ne m'abandonne pas Prayer. quand tu délivres les autres. Seigneur, localise-moi, Seigneur, ta miséricorde. Ne m'abandonne pas quand tu délivres les autres. Priez. Órale al Señor, di, localízame en tu misericordia. No me dejes fuera, así como liberas a los demás. Localízame en tu misericordia. Ora. In Jesus' name we pray. En nombre de Jesús oramos. Every infirmity, Toute infirmité, every spirit Todo espíritu trouble your life, troublant votre vie, atribulando tu vida, live in the name of Jesus. partez dans le nom de Jésus. sale en el nombre de Live in Jesús. the name of Jesus. Partez dans le nom de Jésus. Live in the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Live in the name of Jesus. Sortez dans le nom de Jésus. Every spirit trouble my life, Todo espíritu atribulando mi live vida. in the name of Jesus. Se va en Prayer. el nombre de Jesús. Every Ora. spirit trouble my Tout life, esprit troublant ma every vie, infirmity trouble my infirmité life. troublant ma vie, Live in the name of Jesus. partez dans le nom de Jésus. Live in the name of Jesus. Se va en el nombre de Jesús. Continuez de prier, tout esprit troublant ma vie, quitte, part dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Ora, todo espíritu atribulando tu vida, toda enfermedad atribulando tu vida, se va en el nombre de Jesús. Ora. Watch the screen and see people manifesting. The demon in them is what the Holy Spirit is exposing right now, the cause of sickness, disease, and affliction in their lives. You can see them vomiting out already, the poison in their system. In the name of Jesus. The spirit that steals from your life, Esprit qui vole that votre vie, destroying, Espíritu que ha destruido en tu vida. whatever spirit that troubling your qui life, détruit, quel soit l'esprit qui vous say trouble. leave, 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 Sortez, leave. sortez. Todo espíritu que atribule tu vida. I se va, command them se to va. leave you. Leur commande de sortir, de vous quitter dans le nom de Jésus. Di, te ordeno que salgas en el nombre de Jesús. Continuez de prier, quel que soit l'esprit qui trouble votre vie, commandez-leur de partir dans le nom de Jésus-Christ. Espectadores, continúen orando. Cualquier espíritu que esté atribulando su vida, ordénale que salga en el nombre de Jesucristo. Ora. Watch your screen. There is no hiding place for sickness. You can see them vomiting them out, both within and outside the church auditorium. You can see them vomiting them out. That is the power of the Holy Spirit at work in the lives of the people, flushing out every sickness from their system. In the mighty name of Jesus. Behind every pain, Derrière toute douleur, there is a spirit. il y a Behind every stagnation, Tras cada there is estancamiento a spirit. hay un espíritu. Behind every infirmity, derrière toute infirmité, affliction, affliction, there is a il y a un spirit. esprit. Every spirit Todo espíritu troubling your life, atribulando tu vida. every spirit Todo espíritu troubling your business, atribulando tu every negocio. spirit Todo espíritu troubling your career, atribulando tu carrera. every spirit Todo espíritu troubling your family, atribulando tu vida. every spirit Esprit troublant votre troubling your marriage, famille, votre mariage, every spirit tout ce qui vous troubling concerne, your relationship. vos relations, Command them out,
ordénale fuera, ordénale fuera. Espectadores, ordenen fuera todo espíritu que esté atribulando su vida, su negocio, su carrera, su matrimonio. Ora en el nombre de Jesús, di te ordeno fuera. Tout esprit troublant votre vie, vos affaires, votre carrière, votre famille, votre mariage, vos relations, commandez-leur de sortir dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Continue to watch your screen. See what the people are vomiting out. It is the power of the living God that is at work in the lives of the people. The anointing in the house is what is flushing out all this poisonous substance from the system right now. Watch your screen. You can see clots of blood, stray substances they are vomiting out. All these are sickness and affliction in the lives of the people. In the mighty name of Jesus, En el poderoso nombre de Jesús. say to the Lord, Dites au Seigneur, locate me, Lord, localise-moi, Seigneur, Localízame, In your Señor, mercy. en tu misericordia. dans ta locate miséricorde. me, Lord, Localise-moi, Seigneur, Localízame, In your Señor, mercy. en tu misericordia. dans ta don't miséricorde. leave me out Ne me laisse pas. No me dejes when you fuera are healing others. cuando sanas a Don't otros. leave me Ne me laisse out pas, Seigneur. when you are delivering Tu others. guéris et délivres les autres. Locate me, Lord, Localízame, Señor, in your mercy. misericordia. Locate me, Lord, Laisse-moi, Seigneur, in your ta favor. faveur et miséricorde. Pause. Speak to yourself with all your heart. Speak to yourself with all your heart. Háblate con todo tu Are you corazón. talking to God with all your heart? Parlez à Dieu Are avec tout you votre cœur. praying with all your heart? Priez de tout What votre are cœur. you saying? Are you wasting time? Does the Lord hear you or you just hear yourself? Talk to yourself. Speak to yourself. Háblate. Speak to yourself. Háblate con todo tu corazón. Speak to yourself. Parlez-vous à vous-même, parlez à votre cœur. Et assurez-vous de parler de tout votre cœur au Seigneur. Asegúrate de que estás hablando con todo tu corazón al Señor. Keep watching your screen and see what the people are still vomiting out. These are no ordinary saliva. My Jesus. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, Yourself. Speak to yourself. I want to Speak to praise yourself. Speak to yourself. the wonders of your mind. With all your heart. Look at me, Lord. Look at me, Lord, in your mercy. Look at me, Lord, in your favor. Watch your screen. Look at me, Lord, in your favor. Look at me, Lord, in your mercy. Don't leave me, Lord. Don't leave me out. When you are healing others, when you are delivering others. In Jesus' name. Every trouble in your life, Tribulation dans votre vie, En tu vida, every trouble, toute tribulation, say receive solution. recibe solución. Trouble in my head, tribulation dans ma santé, receive solution. soit la solution. Receive deliverance, Recibe liberación. receive La healing. délivrance et la guérison. Trouble in my business, Tribulación en mi negocio. receive deliverance, Recibe liberación. receive Dans mes solution. affaires, Trouble in my marriage, soit la solution. En mi trouble in my matrimonio. marriage, En mi matrimonio. trouble in my career, Liberación en mi carrera. trouble in my career, Tribulation dans ma carrière, dans mon trouble mariage, in my family, En mi familia. in my dans ma vie, relationship. mes relations. En mi Receive relación. solution. Recibe solución. Prayer. Priez. Ora por que cada problema, cada tribulación, en tu matrimonio, en tu carrera, en tu negocio, en tu salud, hoy recibe solución en el nombre de Jesús. Ora. Toute tribulation dans votre carrière, dans votre mariage, dans votre famille, dans tout ce qui vous concerne, recevez la solution, la délivrance, la guérison dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Dites, reçois la délivrance, reçois la solution, reçois la guérison. There's no hiding place for sickness. Say, here is solution. My head, La
solución, mi salud. my kidney, my Mon liver. rein, mon foie. Here is solution. Voici la solution. Here is healing. Aquí hay sanidad. My kidney, En mis my riñones, liver, en mi hígado, my organ, mis órganos, my blood, mis fluidos, my bone, Mes reins, my mon foie, knee, mon sang, my skin. mon foie, Here mon is peau. solution. Voici la solution. Here is healing. Aquí hay Here is sanidad, deliverance. liberación. In the name of Jesus. en el nombre de Prayer, Jesús. prayer, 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 prayer. Recevez la solution dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Ora y di que tus riñones, tu hígado, tu sistema, tu sangre, tus fluidos reciben hoy la solución. Aquí está la solución. En el nombre de Jesús. Ora. Viewers out there, this is happening live and direct. And it can also happen to you wherever you are watching from right now. Distance is not a barrier. You can see what they are vomiting out. You can see blood substance and what they are vomiting out. Different strange substances which are affliction that Satan has afflicted them with. God Almighty is flushing them out right now. Every affliction that trouble your head, Toda aflicción que atribula tu salud. that trouble your blood, Affliction qui that trouble your kidney, that trouble your liver, that trouble your bone, that trouble your blood, receive healing in the name of Jesus. Recibe sanidad en el nombre de Receive Jesús. healing in the name of Recevez la Jesus. guérison dans le nom de Jésus-Christ. Every affliction Toda aflicción in your organs, en tus órganos. receive Toute healing. affliction dans vos organes. Receive healing. Recibe sanidad. Receive healing. Recevez la guérison. Receive healing. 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 Recibe sanidad. Trade back to Satan. Trade back to Satan. Trade back to Satan. Renvoyez Trade à back to Satan. Satan. Trade back to Satan. Trade back to Satan. That Lanza affliction. fuera a Satanás, That esa cancer. aflicción, ese cáncer, That affliction. esa aflicción. That cancer. affliction, That ce sickness. cancer, cette maladie. Trade back. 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 Trade Lánzalo back. fuera. Retournez-les à Satan. Viewers all over the world, Téléspectateurs, prenez soin. locate me, Priez. Lord, in your mercy. Señor. Locate me, Lord, in your favor. En tu favor. Don't leave me out No me when dejes you are fuera. delivering order. Prayer. Délivre. Begin to throw them back. That affliction in your blood, Esa aflicción in en tu your sangre, kidney, in your liver. en tu in hígado, the tus name of riñones. Jesus. En el nombre de Jesús. Say Señor, after me, locate me, Lord. localízame, Señor. Localise-moi, Locate me, Seigneur. Lord, Localízame, Señor. in your mercy. Dans ta miséricorde. En tu Locate me, misericordia. Lord. Localízame, Señor. In Localise-moi, your Seigneur. favor. En tu favor. Lord Jesus, Señor Jesús. every trouble Seigneur Jésus, tout trouble, that trouble my body, Todo lo que atribula mi that cuerpo. trouble my life, trouble ma vie, every affliction Toda aflicción. that trouble my affliction qui life, trouble ma vie, que live in atribula. the name of Jesus. Se va en el nombre de Jesús. Wherever it is located,